Sawv daws kuv no tso plig li nej pom. Tab lub tsib dab no heev tiag, heev tiag. Rau siab tas tas, tsaug ntau. Tso tus liab no, npaj siab saib khub no na. Khub no yuav tso nrau seb li cas na, nrau li cas na. Yog tus liab tsis kam nrau. No nyuj tuaj nram hav ne. Tus dub mas cug loo xwb no tus dub. Xa ib nploog muaj ceem tag nrho, nyias xam xam nyias na. Tus liab thiab, tus liab nws muab qhov xav xav ntshai. Tus no mas pheej yog nrau av no xwb, nrau ces sim seb puas nrau. Saib mas ces. Maj tso luag rau. Xav xav. Nrau tam sim no nej pom. Cov nyuj uas pheej nram tav no ces cov xov ceev ces pais xwb. Saib mas ob tiag mas ces. Xav xav xav. Tsis tau tig na. Yog tseem sib tham lawm. Thawb tsis kam tus na. Koj lawv ces nws khiav na. Tus dab twb yuav khiav, ntsho ntsho. Ces mus nrau av li koj ces lawv los mos ces kuv luab lawv xwb. Nrau yog ncho taub hau koj. Ne, ncho yom. Ib yog nqe tus nrad, ib yog nqe tus tev mas. Tus nrad mas mam nqe tsis ua cas, nrad tsis mos, nqe tus no. Chob niag nrad ib teg qe ntsej niag nrad ces. Rau tus dawb ntsis. Tab tom caib tus no nkag los na. Tom lawv cov yuav mos ceev ceev, lawv cov tsis mos lawm thiab no ces kuv nyuj seem li ces tsis laib ntaus. Ib tug ob tug hauv tsev los, ces yuav koj niam hais no, taij thaum muab nyiaj yuav, muab ib choj kaum kiv rau yawg yuav nyuj li no, koj los yawg tseem mus yuav dua lawv ib tug thiab. Kav tsij muab nyiaj rau yawg, peb mus mus ib tug tod lawm, yuav poj niam yawg tus koj mus qhaib no los yawg tsis yuav thiab. Mus qhaib niag phauj, koj phauj los thiab tsis los yug muab niag ntxhais rau yawg. Koj rau kuv ib tug ces ua kuv poj niam ces mus pub teb los poj niam yeej pub ua ces nws ces koj ho mus hlais yeeb koj kuv thav ces Hmoob na. Sai lawm. Ntsaug kiag, ntsaug kiag. Ntsaug kiag nyob tom. Tov tas los ces lawv nyom koj caj dab ces lawv khiab koj caj dab ces kwv pais xwb les. Ntau kub mas tseem ntshe twj ywm rau ua xwb xa teg teg kwv los tej nws sib khom. Tas li. Koj pub zoo los koj tsis txawj nrau hos kuv los kuv tsis txawj ua li. Sib khiab yuav. Nws paub nws nyom ntswg ntau mas na. Yog nws nyom kiag no, nws mam li ntaus no mus mas kub ntxuag no tshob xwb xwb. Nws tus tab khiab lawv thiab xwb ne. Nws tab khom ob niag kub los khom ua tsis tau. Nws yuav ua ntsais kub no, tus tod kub poob kub thiab lawm. Nws cug tsis laib thiab, twb cug, tus tod cug pes tshaj yus lawm, nws cov tiav nws Tam no ces txhob nphav ib na. Twb tsis ncho kub li ho mam mam thiab ces koj niam kuv niam, ob tug no nrau ntev a. Kub zoo npaum li tsis txawj ua kub. Sib khiab sib khom. Txawj ib yam. Zoo li laj kab tawg nram nej xwb. Ntaus los pem no ne. Ntaus nram nej kom los pem no ne, ib ce nej laj kab nram tawg li. Ua pem no laub mus ces ua zog mus ces kuv ntxeev hlo ces khuam laj kab ces nkaus lawm. Nrau li ko thiaj tsis ntshai. Los ntes kiag ua kub txhij kwv loo txhij kwv loo li os. Vam Kaub tus thiab. Yog tus kub kawb li, tus kub kawb li. Kub kawb nws kub mob nyom dhau ces kub tas. Tus ntawd kub caum thawv tas no mob tsis laib os. Nws tig loo qhov tig loo qhov. Txawj ua cai kub thiab. Tsob kub xis no zoo laug dhau plaws. Nyuj laus yom. Ua ne, dab los twb tsis ncaws, txawj doog li. Tau ntev no niab, koj kom zog tas lawm ces mam thiab xwb. Sib laub. Qab mus nrad ces laj kab tas. Tib si tus liab na. Txhob txawj li no thiaj tsis ntshai. Tas li. Tej zog tas ces tawm. Rau ntev tas li lawm. Toj siab kawg a. Tij nws ua tau lub zog li. Laub li laub zog li laub zog. Yeej puas tsis laib. Yus los yus kub kuj zoo, yus kub kuj zoo nkaus no. Sib laub sib laub li. Yog tij qhov twg npuab yus tsis tau. Tawj li thiaj txwb tsis laib. Tawj yog thaum ua kub los nws npuab koj lawm. Tej hnyav kawg li. Swb li na, koj los heev kuv los heev ces sib laub sib laub nrau nrau rau ntev kawg na. Rau qhov tias nws muab tau tus tig tus laib los cuab ne. Hnyav dhau, luag niam no saud tuaj ces yus ua tsis laib, koj seb yus ua tias. Nej cov kub thaij mas thaij tus Tam no tsi mas muaj nyob hauv no. Koj siab kawg lawm a, ib ce laim tas lawm. Ces yog nrad thiab. Raug siab zog zog, raug siab, peb sib tshaj. Tso ntev kawg li lawm no. Thab txawj no sawv daws tsis ntshai. Khiav kiag li nej pom no lauj. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Tsaug siab rau peb qhov cheeb tsaug. Txiv liab no tsis kub ntas na, txiv liab no. Coob coob kawg, tib neeg tshaib cav no tuaj ntsia sib hlub, txog no xyoo teb chaws noj ces sib ntsib sib nrau nkaus. Tsam no twb 8 moos, 8 moos sawv ntxov. Tshav kub kawg lawm tsis paub tias tso seb nyob puas nrau. Tam sim no na, tab tom cab tus no los na, tab sis mas nkaus nws muaj qhov xav xais tsis kam mus lawm. Cab nkag hauv tshav na ces nkaus nws pheej tsis kam mus, nws muaj qhov xav xais na, kub loj thiab ntev tas tas na tus liab no. Kub loj ntev nkauj kawg. Tso nrog tus tom no na. Tso nrog tus tom no na. Tso nrog tus tom no. Nws ntshai heev na. Nws muaj qhov xav xais, nws tus kub zoo nkauj npaum no na tsis tas ntshai li, xub lawm xwb. Kub zoo nkauj npaum no tseem ntshai dab tsi. Tus dub tod los kub ib qho tas tas xwb. Kub zoo nkauj xwb. Kub mas. Plaub tug toob tsis ntshai li na, xyuas lawm xwb. Ntshe nws muaj qhov xoom xais lawm nws tsis kam mus na. Nws nrau nrog tus dub puag tom no na. Tus dub tom no los kub yeej haib tas tas li na, kub yeej loj kawg kiag li thiab. Yuav coj mus nrau nrau li nej tab tom yuav pom no, saib seb kub no yuav nrau mus li cas na. Txhob tham, nyob tib li, seb nrau. Tab tom yuav tso nrau li nej pom no na seb li cas. Tus liab no ntshai heev li. Muab qhov xoom xais lawm nrau na. Qaug le, tus dub tod mas thaj xoom xis xoo ntxim heev tas tas na tus dub tod na. Nrau tau loo tus dub, tus liab no ces ntshai lawm, xais nws khiav lawm, tsis kam nrau. Haib tas tas li, qaug xoo, cug loo xwb yeej tsis txav li. Saib seb nws li cas na. Kub zoo cov no muaj cov laus muab txo ntawm. Ntshe yuav tsis kam nrau lawm. Cov laus tua rau cov laus. Tus liab me ntsis xoom xais tsis kam nrau. Saib seb li cas na. Tus liab ntawd tsis kam nrau ces thiab no cab tus dawb no los nrau na. Tus liab no nws tsis kam nrau, nws muaj qhov xoom xais lawm ces yuav coj tus dawb los nrau nrog tus liab los no. Saib seb yuav ua cas na. Tsis yog na, nws tsis yog nrau rau tus nrad na, nws yuav cab tus dub no los nrau nrog. Kub no nws tsis kam nrau, cab tawm. Coj tus no nrau nrog tus dawb. Me nyuam nyuj na, me nyuam nyuj me aiv xwb. Tsis yog nyuj loj li ob tug, tab tab tsis kam nrau lawm. Nrau nrog tus dawb tom no. Siab saib seb zoo cas lawm. Kub no los tsis kam nrau thiab. Txuas ntxiv no peb yuav npaj siab saib kub no, saib kub me nyuam nyuj seb yuav nrau li cas. Kub no me nyuam nyuj me aiv xwb na. Saib seb li cas na. Tshav kub heev, tsam no tshav kub heev, ci heev li, thiaj pom tsis zoo saib na. Tshav kub heev li. Nrau lawm kub no na. Tus dub tsa taub hau kawg li. Tsam no kub thiaj los tsis kam nrau li na. Tsis yog tshav kub nws tsis kam nrau li cas li. Tshav kub thiaj los tsis nrau li tsam no. Hmo kiag. Tsam no ces tsob kub thiaj los tsis kam nrau li, tsis paub li cas li. Tshav kub dhau tsis nrau li. Kub zoo nkauj kawg tab sis tsis paub tias cas tsis kam nrau.